Kenapa kelebihan berat badan bisa bikin tidur ngorok? Kelebihan berat badan cenderung punya jaringan lemak ekstra di bagian belakang tenggorokannya. Jaringan lemak ini ternyata bisa bikin saluran nafas menyempit. Akibatnya, nafas pun jadi ikutan berat dan akhirnya muncullah ngorok. Gak usah bingung, ngorok bisa diredakan pakai cara alami. Pakai madu Flybe. Madu Flybe bisa membantu melegakan saluran pernafasan yang jadi penyebab tidur ngorok. Karena madu ini punya kandungan yang bisa menenangkan tenggorokan sehingga ngorok mereda dan tidur lebih nyenyak. Gak perlu khawatir karena madu Flybe sudah bersertifikat BPOM. Aman untuk anak sampai orang dewasa. Yuk, pesan sekarang kayak yang lainnya.